Sanmayın ki bu yapılan şeyler bu kadarıyla kalacak. Ne onlar için ne de sizin için, ne edenlerin ettiği ne de edilenlere edilen şeyler bitmiş değildir. Bir hırsızlık ortaya çıkınca adına darbe koyup Müslümanlara eziyet etme işi, o bir başlangıçtı. Fakat mahşeri vicdan genelde böyle bir muamele için onu yeterli sebep görmediğinden dolayı şeytanın yeni bir senaryosuna ihtiyaç vardı. Onun için şeytan, ben başka bir senaryo hazırladım size. Aklınız ermiyor, bak bu senaryoyu kullanın. Hakikaten darbe suretinde bir şey yapın. Ama iktidarkilerden kimseye dokunmayın sakın. Halkı sokağa dökün. Sonra kendi muhafızlarınızla halkın üzerine ateş edin. Sonra halkı öldürün. Sonra da onu başkalarına fatura edin. Sonra da deyin ki işte siz yaptınız. O zaman milleti derdest edip içeriye doldurmaya o yığınlar da inanacaklardır. Baktılar ki dünya buna da inanmıyor. Dünyanın değişik yerlerinde erbabı basiret, elit, entelektüel bu hadiseleri görüyor. Sizin baktığınız perspektiften bakıyor. Ya burada da bir kısım boşluklar var. Bunlar darbe dediler ama bu galiba darbe diyenlerin uydurması. Bu da yine şeytanın bir senaryosu. Acaba şimdi ne yapsak? Öyleyse daha ciddisini yapmamız lazım. Çok önemli bazı kimseleri öldürmemiz lazım. Doğrudan doğruya. Sonra da bunu neyi söylüyorum biliyor musunuz? Ayağa düşmüş şekilde konuşulan şeyleri söylüyorum. Ayağa düşmüş şekilde konuşulan, kapalı kapılar arkasında konuşulan şeyleri söylüyorum. Önemli bazı kimseleri, gerçekten meseleye darbe dedirteceğimiz şekilde yeni bir kargaşa tipi. Öyle ki Türkiye'deki bir kısım kandıramadığımız, bununla onları kandıralım ve bir de dünyada kamuoyunu değiştirelim, lehimize değiştirelim. Herkes bunun bir senaryo olduğunu söylüyor. Böyle bir şeyin zilleri çalmaya başlamıştır. Bundan sonra da bir yönüyle yemek istediklerini yemek için yemeye bahane bulmaları lazım. O bahane uğruna yapmadıkları şeytanlık kalmayacaktır. Şu bahsettiğim 3. şeytanlık faslı. Çok şeytani senaryolar sahneye sürülmek suretiyle kendilerini zalim, kendisini adil gösterecek. Haccacı zalim kendini Ömer göstermeye çalışacak. Yezid kendini Ebu Bekir göstermeye çalışacak. Ve zulümlerine devam edecekler. O açıdan hak kapısının önünde o kapının tokmağına dokunmaya teşne bulunan insanlar, başlarına daha ötesinde bazı şeylerin geleceğini de hesaba katarak, firasetle, basiretle, uyanıklıkla hareket etmeleri lazım. Allah o fırsatı vermesin onlara.